Tänases osas keskendume muudatustele, mida salsa meie osalejate isiksustes ning nende igapäevaelus kaasa on toonud. Kes oleks sellest veel paremad rääkima kui nende sugulased, pikaajalised sõbrad ja töökaaslased. Inimesed, kes neid juba pikalt tunnevad ja muutuseid märgata oskavad. Kui ma ühel hetkel Kristo käest uurisin, et räägi välja, mida sa teed iga esmaspäeva ja kolmapäeva õhtu, siis ta algul natuke puikles, aga et rääkis mingit konfidentsiaalsused, talle meeldib asju vahel selliseks müstiliseks ajada, siis on okei, äkki tõesti suur konfidentsiaalsus, aga lõpuks ikkagi ütles, et tõesti sellise salsaga on alustanud ja kui ta selle juba välja rääkinud, siis ta enam ennast tagasi ei hoidnud, et rääkis pikalt ja väga kaasahaaravalt. Honestly, to be honest, I wasn't surprised at all because he's quite adventurous and positive by nature. This is something he is always trying new things and learning new things to improve himself. So I was not surprised at all. Ma mäletan seda, et ma olin üllatunud, sest kuna Mikk on tegelenud sellist spordialadega, mis on rohkem võib-olla meestele suunatud. Ja eks siin oli võib-olla motivatsioon ka kuskilt väljaspoolt oli, naised soovitsid talle, et vaadaks ja mina tantsin. Kui juba ennem Mikule jooksid naised hordi, siis ma ei tea, mis nüüd saab, kui ta tantsida ka veel oskab. Kristel on selline väga julge pealehakkaja iseloomuga ja selline eestvedaja. Üks asi, mis ta hästi julgelt proovima hakkas, oli see lumelauasõit. Kuigi ta feidis ikka suht. Selle ta võttis ikka hästi julgelt kätte, et ostis omale mäepiletid ja laenutas kõik kogu varustuse. Minu meelest ta ei olnud kordagi lumelauda alla pannud. Katriin on mulle alati sellise hästi asjaliku mulje jätnud, et võib-olla ta sellest salsatrennist tõesti jätta niisugust muljet. Minule meeldis Katriini juures see, et ta ei ole nagu et tal on nagu kõva kesta sees ka see õrn pool, et ta nagu nii-öelda on selline väike ninnu-nännu ka. Ma mäletan, et ma esimene kord, kui ma läksin Miku või siis oma mehe vanemate juurde, et siis Mikk oli veel selline noor poisike, luges Harry Potterit köögis, ei teinud minust välja. Nagu lapsepõlves, mis Kristel on üllatanud oma hullude ideedega, oli tema mängis Tarzanit. Tema oli üks suur Tarzani fänn, kõik Tarzani raamatud on tal läbi loetud ja siis ta käis metsas ja siis ta oli Tarzan seal metsas. Tema kohta võiks öelda, et nii palju kui on teha, nii palju kui ta ka jõuab. Et ükskõik kui palju tal erinevaid tegevusi on, et alati jõuab nagu igale poole. Ta on niisugune isepäine, et see, mida ta pähe võtab, selle tema teeb ära, et kas on tema moodi või mitte mingit moodi. Siis kui me tuba jagasime, siis meil oli nugade peal see asi. Doktor Arbon oli põhjas, temal olid tunnistused 4-5, mina õppida ei saanud. Ja mulle meeldib, kuidas mu ema tantsib, see on väga ilus, kuidas ta tantsib, kuna ta oskab väga enda puusasid liigutada. Lisaks puusade liikuma panemisele lisab salsa kahtlemata igapäevaelule vürtsi. See ei jää märkamatuks ka sõpradele. Sellest ajast, kui Katriin hakkas salsat tantsima, on ta nii palju muutunud, et enam ta ei lähe koju ja hakka mingit raamatut lugema, vaid ta lähebki salsa trenni või tal on selle nii-öelda salsa inimestega mingi üritused ja ta käib igal pool ja siis ta jutustab mulle sellest, nii et silm särab ja üldse, et kui ma proovin temaga mingit aega kokku leppida, et lähme sinna, siis ei saa, mul on salsa. Salsa elu, tema seltskonnaelu on nagu tohutult mõjutanud, mulle tundub. Selle 6 kuuga on ta muutunud küll, ta on palju rõõmsameelsem ja selline nooruslikum. Katriin on kindlasti muutunud naiselikumaks. Ta oli enne selline poisilikum, aga nüüd on nagu ikka mukid ja ma nagu näen ja tunnen seda, et talle endale tohutult meeldib tantsida, talle meeldib nendel pidudel käia ja nagu mul tõesti nagu siiralt on väga hea meel selle üle, et ta on nagu leidnud sellise asja, mis talle nagu endale nagu hinges nii väga meeldib. Selline hobi ja huvi on talle väga kümnesse, et saab ennast ja
oma rahvusvahelisust ja eksootilisust väga hästi tantsu kaudu välja elada. Sest et nüüd, kui me nagu mingid reisimõtteid põrgatanud oleme, et selline tantsuline pool on tema kuidagi eneseväljenduses aina aktuaalsemaks muutunud. Et ta mõtleb selle peale, et võtaks tead kaasase kõrvale ja läheks sinna tantsuõhtule ja teeks väike tšiki-priki ja otse loomulikult aitab salsa ilma vaevata leida uusi sõpru ja kontakte, mis kinnisevõitu eestlastele pahatihti rasket tekkima on. Uude keskkonda kolimisel on salsa teda kindlasti aidanud, sellepärast et kui sa oled ikka võõrasse linna, siis sa suhtled nende inimestega, kelle sa töölt, kolleegidega siis, aga nüüd salsa kaudu ta on siis saanud endale vähemalt 5 sõpra, et kellega tihedalt suhelda. Minul on isegi hea meel, et ta seal salsas on, kuna see teeb ta rõõmsamaks. Ma olen väga õnnelik, et minu ema käib salsas. Mulle tundub nagu lihtsalt maailma äge grupp või nagu Katriin räägib nendest tõesti nagu väga palju, nendest inimestest, kes temaga koos salsat tantsivad. Nad on sõbralikud, nad võtavad mind kui sõpra. Alati, kui ema kutsutakse kuhugi mingi külla või midagi, siis alati öeldakse, et sa võid nagu enda tütre võtta ka kaasa. So it's interesting and it's really great that they have a group of people who come together for the same reason, for the same passion and continue as friends. Ja ma täiega kujutan ette, kuidas nad mingi 40 aasta pärast saavad ka kokku ja lähevad salsat tantsima. Järgmises osas viime salsa staarid Tallinkiga lõbusale salsateemalisele Stockholmi kruiisile. Laeval toimub viimane vahevõistlus enne lõpphääletust. Näeme, mida salsanäljane kruiisi seltskond Stockholmi kuningalossi hoovis ette võtab.